gambup level kong gen khit teh Chin State level a hong gen dan kinei hi ing in, tu-in ah a tom thei penin pai ta ni in ah, ei Zoland thu, i tangthu bel gen mun mahmah i teh, tua teng ken a hi thei penin, a tom thei penin hong hanciam ni. Tua leh hih ZFU vai gen ma, gambup huam kipawlna tu lian laitaka pen bang teng om hiam cih leh NUCC, National Unity Consultative Council ci-in, tua tengah kipawlna 30 val kihel in, tua KNU khawng, KNPP khawng kihel, CRPH zong kihel. In hih tengah ei ZFU min tawh hih lian lo, ei ZFU palaite zong kihel hi ci. Tua tengah kihel kha lo, CNF te kihel kha lo, Chinland Council te kihel kha lo. ICNCC le CB representative te, ei palaite kihel thei. In hih in bang sem lian laitak hiam cih leh Transitional Constitution, a tuin kupiau i a chikhan upadi a gelh laitak hi in ah, tua a gelh mi 15 sungah zong ei a kihel, ei Zoland te, kusale te kihel. Tua hi ciangah ei Zoland te, ZFU hi ta leh, Chin Brotherhood hi ta leh, NUCC inntek mahmah in i gam tangthu ah lengla hi peuhmah lo hi hang. Hih a thukhun khawng a gelh kei lakah ei a kihel hi hang ci hong gen nuam ing. In a nihna ah CRPH, Committee Representing Pyithu Hluttaw hi in, amau 2020 election lai-a telcingte, makaite a kitelna hi in ah, tua mi 12 khawng pha uh in ah, CRPH te tangthu tawntungah a kimuhpih uh a tamvei penpen pen ZFU. Tukal a 87 vei meeting kinei ta. In a duin yimu cih khawng, a chairperson cih khawng hong kah tangtang uh. In ei pau in hi la leita gen leng, a ukatha pah takin zong an ne khawm, thu khawng kikum khawm thei. A hiang amau zong amau i limitation om ahih ciang tua bel telsiam ni in maw. Ei zong i haksatna om in ah. A hiang ki-upna kimuanna bel sang mahmah. Amau tangthu a 87 vei kimuhpih khat zong om lo dih ven. Amau tangthu cih thadah ei teng zong 87 vei kimu het lo dih. A hiang CRPH te tawh kum 4 sungah 87 vei kimu in ah. Thuk mahmah hi mai. Ka thu a neng a tawngah kithei. In a neng a tawngah kizasak maw. In unau sanggam khat a bang i ka kimu ciang innkuan kimu dan a kiho ta uh. In tua hi men kiho ung cih ciang ei ZFU te kiho hi ta hang in ah, midang hi lo hi cih leh. NUG zong pen kithuzakna om den, sepkhopna om den, in hih zong pen midang hi peuhmah lo, ei a te mah hi in. Nidang ciang zong reform na khawng zong hong om ding. In ah tua pen a thanemna om hang ci ni maw. A thanemna om lo bel leitungah khat zong om lo hi. ZFU zong thanem, CRPH zong thanem, NUG, NUCC zong thanemna bel om tek. A hiang a tua pi mah a, a sem kaikai teng sungah pen ei pen a lengla khawng, a galet hi peuhmah lo, a tanu sem, a tai lenlen, thu a neng a tawng a tampi a kikumte hi hang cih kong gen nopna hi in ah. Tua khit teh hih tu lian laitaka revolution pen amau kalpi thum a nei uh in ah. A kal masa pen interim period ci-in, revolution kal ah, revolution laitak pen amau interim period ci-in tua om laitak. Tu lian laitaka pen interim period pana transition period ah kalsuan dia kigin laitak hi in, tua i ciang dena kong gen a tuin kupiang i chih khan upadi transitional constitution cih pen transition period dinga a kisuai laitak hi in, tua i kihelna, tua committee a kihel ang ka cih maw. Tua phase nihna hi in, a thumna pen tua teng zawh khit teh federal democracy period hong hi ding, tua pen taipi tit a cih ding hi cih hi in. Tua ahih manin ah a mailamah hih kammal nih pen a kizang mahmah hi in. Tu lian laitak pen ei i hanciam, SAC a kipan galkapte in ah kimu ni in kiho ni hong cih leh thu nih hi zia. Tua revolution a sem khempeuh i ut pen regime change hi lo. Regime change cih ciangah a mi kilaih ziau hi lele. A dan galkap ukna mang hi ding in ah, tua a mi kilaih ziau cih pen regime change in, ei ut pen regime change hi lo, system change. A system change cih ciangah 2008 constitution kizang nawn lo ding, federal democracy tawh kituak constitution kibawl pha ding, tua tungtawna kiteelna om thak ding, tua 25% galkapte lotdaw tu ding cih khong om nawn vet lo ding. Tua system change a kihanciam. Nihna ah civilian supremacy ci-in ah thautawi galkapte in ah gamkepna amau tua teng tawh buai lo ding. Naingan-yi khawngah hong kihel, hong kitulmawh lo ding. Duh tamada khawng la se lo ding. In ah tamadate thu thu mang ding, US dan ci ni maw. US dan, hih gam tuamtuam dan. In hih dan nin dinmun, hih nih, hih tegel tawh SAC a thukim leh pen kihona om lel ding. SAC tawh kipum ho loh ngeungau cih pen politics ah om lo kha thei ding maw. Ei ut, ei ut lo bel thu tuam ci ni. Ei ut bel hi leh tuzan mahmah in Naypyidaw kang mang dingin Zogawp leng bel ki-ut ci ni. Ahi hang politics ah pen ka gengen dan ah kampau buabuak kigen khol lo in ah phitna in ci leh a hi thei pen ding maw. Tua ahih manin i tangthu khel nadingin ah dinmun nih, two conditions, system change na thukim uh hiam khat. A nihna civilian supremacy. Tua tegel ahih nak leh bel kihona zong om kha thei mai ding ka cihna hi. In nidang a nunga Atlanta ka gen ngei dan a, tua dan kihona om zenzen leh tua kipawlna khat in nang bang mi bang leitang teng represent na hiam, huam na hiam cihna ah ei i huamna na zai hiau kei leh i aw thawl ngiat lo ding. Kipawlna ah mimal tam pongin sep nei kei leng i aw thawl lo ding. Kipawlna kum tam hanga i sepna om kei i aw thawl lo ding. Tua dan kihona khat peuh hong om ding in ah, okay, hih tegel thukim ung in ah regime change nading, system change nading in ah civilian supremacy nadingin structure khat suai kik ni in ah, koi leitang teng kuan uk ding cihna mun ah, en a tung a phat a zawhna mun leitang i neih kei leh tua hunte kuaman hong in kholh lo ding. Tua pen sepna bawlna khempeuh ah si tawh kilei lianlian. Hi in ah Rakhine ten hong ci ding, ko hih leitang a ding sisan bangzah luang hong ci ding. Kachin ten a Naga khawng, Sagaing khawng ah ko hih tengah sisan bangzah luang hong ci ding uh. Tua khit teh a tuamtuam ci ni. Tua hun teh kammal khawng, tangthu khawng kisutsut, thu tuam hong hi lo ding, sisan bangzah luan khin na hiam, bangzah kipia khin, bangzah sem khin na hiam ci-in thu hong gen kha thei ding hi ci. Ina tua hin, tua i ZFU pen hong tom gen mahmah tang, tom gen ci mun lo mahmah hi. Hun line gen ni ina, ZFU pen March kha 30, 2021 kum a i makaite. I makai ka cih ciangin ah kei zong pha lo lai hi ngei. I makai muan mahmah honpi khat ci ni maw. Kei pen sawltak a ka mai hong kilakkhia bek hi ina, ka nungah liat ci pia a lian makai honpi khat om lai, mel kilak khol lo hon khat om lai ina. I makai lianpi hon khat ina amau Tedim ah March kha 30 ni a na kimu ina, 31 ni March kha Wednesday ni ina kitangko khia. Tua khit ciang i vision pen ahih leh self determination, kupai ukchuk-i, civilian supremacy hi, mipite, tangpite i telte, telcingte makaihna hi ding, liangko kikimna om ding, tua leh bucing taka nuntak theih nading happiness om ding ci. Tua khit teh i gelna mission a bel ahih leh hih right to live, liberty, sovereignty cihte, hih rule of law te om ding, tualgal, khualgal tuamtuamte panin ah gam le minam dal in hu ding cih pen i mission hi. In tua road map pen, tena gambup in road map kalpi thum nei in, en pen road map nen suah in kal guk nei in ah, reject, resist, liberate, security, reform, new federal le self determination in tu lian laitak pen reject pen 2021 a i lungphona teng maw, deih lo hi ung, galkap ki-ukna deih lo hi ung ci i reject na pen man khin. Tu laitak resist hih ci pia hihna, i gam pan nangkhia, ki-ukna teng dokhia laitak in, tu lian laitak a liberate lamah i hanciam laitak in, liberate pen i gamah 80% bang bel suakta ta. In mun tampi takah khangnote suakta takah vak kawikawi, zin kawikawi thei ta. In liberate hi in tua pen zaza kitung nai lo, tua teng khit teh security reform hong om ding. Security reform cih ciangin ah tua thautawi khempeuh, revolution a kihel thautawi khempeuh tawh kiho ding, kikap ding ci leng amau zong bei ding, ei zong bei ding hi zia. SAC lau lo teng hi mawk hi cia, tua pen a thautawi chinchin kitottot hun ding hi nawn lo in ah, kikum khawm ding, gel khawm ding, vaipuak khawng kikhen khawm ding cih security reform hun hong om tung ding. Tua khit teh Tua teng i lungchong khitteh federal lam dingin self determination tua kal guk om lai in tua thumna le a lina kikalah i om laitak hi ci. In tua ahih manin a gampi pen in gambup bel interim transition federal democracy hi na, ei a pen a kal thumna mankuan ding i hanciam laitak hi ci le tu laitak a ZFU ah Central Committee om in a 2020 telcing Hluttaw amat ukna buluhte a deih lo telcing Hluttaw amatte hong kihel. Tua ka cihna ah 2020 lai-ah Tedim Tonzang a telcing pen ZCD le NLD te hi na. ZCD pan a U Pau Lun le Nu Cing Ngaih Mang hi na, tua lo pen NLD pan a hon khat ci ni. A vek a a cing a kizawn hi. Party pai lo. Tua ciang ZCD a MP te zaw kizawn, phone tawh kisam, meeting nei khawm ni kici. Tua ciang a Tonzang pan a zong pen U Suan Mang MP maw, telcing MP U Suan Mang te. Tua khit ciang a di Pa Mang Kam Khen Mang, Pa Mang Kam Khen Mang zong ZFU kipat cil a meeting kha thum kha li hong kah den, thu kikum den. Tua khit teh amah a ci khawng na hi na, tua hi na. Tua ahih manin Tedim Tonzang a teng party deidan lo kisam hi ci hong gen nuam ing. In tua khit ciangin a hih gam tuamtuam pan a palaite, US pan om, Singapore, Malaysia, Korea, Japan, Europe, UK khawng, Denmark, Norway khawng pan om. Tua teng honpi khat tawh kihel le tua hih department tuamtuam pan a makai teng hong kihel hi cih tua hong gen ning. Tua khit teh tua teng in pen a thu a la van ding ci ni maw. A policy a kipan a law, constitution te van in a tua lo vai tuamtuam zong van. Tua khit teh a sepna lam ahih leh i president pa zong hong kihel in cin, Zoom ah om in cin, tua om, ဒုဥက္ကဋ္ဌ 1 2 hi in, kei pen ဒုဥက္ကဋ္ဌ 1 hi na, ဒုဥက္ကဋ္ဌ 2 pen Doctor Philip in amah zong doctor hi na, CDM a lut maw. Tua sepcip a sem in secretary li om, secretary 1, 2, 3, 4 la kici thei, general secretary, assistant 1, 2, 3 zong kici thei, secretary zong li om. In tua teng in a hanciam theih tawh bah a hanciam hi na, tua dan dinmun om hi na. Tua lo department tuamtuamte nasep hong gen nawn kei ning in a, kong gen ding thum bek om in cin. Khatna education kinei in. Tua ahih manin ZFU te na pilna ding langpan hi peuhmah lo, tu laitak ZFU education ah sangnaupang 6000 in a pilsinna ding, hih theihna ding kihanciam laitak in, sangsiate i honorarium khasum level kipia zo vet lo. Honorarium hi in khat veivei a lusin omna tungtawn a 50,000 hi thei, 100,000 hi thei, 20,000 hi thei. In sangnaupang basic education ah Tedim Tonzang ah 6000 te i pilsin a zopna ding a kihanciam hi in, tua ahih manin a thauvui thautang lamah a pia nuam lote in zong hih sangnaupangte ding piak theih luat hi cih maw. Tua basic education, higher education ah Zoland University kinei in, National University of Zoland hi in. Zan ni mahmah a tua National University of Zoland ah master course kipia in a, ei Zo kampau Tedim ahi zongin ei Zomi sungah te sang zani ang ka master thesis defense a man mi thum om in, khat pen Zomi, khat pen Rakhine te, khat pen Kawl te. In ei sang Rakhine te khawng ei kiang sang hong kah zaw hi ci. Tua master level om tun zong a sawt lo a thungetna le kihanciam laitak a kisemsem ta hi na. A leitang ngiat a laisin theih nading, leitang a hon theih nading diploma tawh hih toh ding a kihanciam laitak hi ci. Tua education tuangtom gen ning. Health zong hi leh zato kinei, tua khit teh mobile clinic ci na, khua tuamtuam a zin a, Tonzang Tedim ah maw, Tonzang khua 30 val ah kum nih kum thum sungah vaccine khawng kisun a, a kihi hi ei. In tua hi in tua lo sikhan neuneu zong kihuan. In hospital om, home clinic ci in CDM a lutte zong nurse te amau khuakhua om in a, tuate zat ding zatui zaha i piak zawhzah kipia in amau a khuakhua cidam kepna amau na hi. Home clinic om, mobile clinic om in tuate pen zin kawikawi a vaccine sun zel, a zatui piak hi zahzah a van zel om in a. Tua zong ei hi hanciamna in ahi zongin a, a dang huhna pia kipawlna tuamtuam zong in a amau tawh zong na kisem khawm. Tua ahih manin health education hi in a sawt lo a tu lian laitak a kihanciam mahmah pen a piang thei Pasian zong hong thupha hong pia in cin, nursing college pen ei phuahtawm, ei phuahtawm ahi lo, international te recognized nursing school ahih kei college, school ahih kei college cih ciangin ei hanciam zawh zahzah hi in cin, college level zong hon nadinga lampi kiginna pen 60-70% kitung ta. In, tua ah a nasem ding khawng zong hi in, tua ahih manin ah i gam sungah tua nursing college te hong kah thei leu pen Kawlgamte certificate hi lo, international certificate ngah theih nadinga, hih Karen khawng, Mon khawng a, a makai kawikawite tawh kithuza i pat laitak hi in ah, tua khawng zong i hanciam ding tampi tak om lai. Tua hi in tua om, tua khit teh PDF Zoland bel i it mahmah le a kipiakhia hi in, tun mi phazah bel hong dong pahpah uh cin kuamah hong gen kei ning in ah, ken zong thei keng. Hih dante kuamah kigen ngei lo in, ken zong details a dong ngei lo. Ahi hang ithuai thei mahmah uh. Tu le laitaka seat pongciah kici se, nidanga pen 2021, 22 lai pen muh bangbang tawh hih theih bangmah kido gawp. Ahi hang tun pen a siamten hong hilh in ah, seat pongciah nadinga kihanciam hi in, a sin min tentan khawng zong man khin uh. Tua hi in, a lo siam uh pawlkhat i phei chan a en leu cin, kei bang lau semsem hi mai. Diktak khauh taka kitrain hi in maw. Sniper group khawng zong om hi in ah. Tua ahih manin tua thapiak huai mahmah hi in ah. Tua khawng om hi cih. Tua lo P2O Chui khawng bang khawng om kawikawi in, tuate hong gen nawn kei ning in ah. Tua teng tawh kei thugen hong tam ta in, tua tawh khum ni in ah, tua palik zong a kinei in, palik a tunga CDM lut palikte tawh kipan in, tua khit cianga amau zong amau hamsatna tuamtuam tawh om ahih cianga, palik thak ngiat a kinei hi in, sakhan nih kinei ta. In thong khawng zong a kinei hi in ah, guta khawng bang khawng om le i matna thong khawng om. Palikte zong PPF Zoland, People Police Force Zoland kici in, palik khawng zong kinei. In amau zong training pen Chin State level a training khawng kipia uh hi in ah, muanhuai mahmah hi. In tua i ZFU PDF Zoland ah minam awkaih pau deidanna om vet lo. Zosuan tate ahih nak leh, hih a Kawlte nangawn hong lut vaw. Kawl CDM lutte nangawn hong lut. Biakna kideidan lo in, biakna thu, i thunget khawng Lai Siangtho sim zong om mai. An a nek sim a late, a mun bang hong gen ning in ah. Zingsang sim, ei teng sang, ei teng bup bel ci sam kei ning in, eite pawlkhat sang, eite pawlkhat sang Lai Siangtho tam sim zaw ding hi i tangvalte in ah. Zingsang sim a Late a lian 20 a neu 4 le 5 a sim khit ciang an ne thei pan. Tua hi in ah, Pasian tung lungdam ko zong pawl, ei teng pawlkhat sang hat zaw ding uh. Tua hi ciang thau tawi ah a pum git lo hi peuhmah lo. In an a nek ding uh ciangah a nong piakhiate tungah, lungdam ka mangngilh kei ding hi ci amau tisa su den cih khawng hi in ah. Hih dan ithuai thei mahmah uh, tua gen ni in, police force om, palik om, thau tawi om. In tua khit teh minam kideidan lo, pau kideidan lo, hih, biakna kideidan lo. Zosuan tate hi ding. Amah le amah banga Teizang ahi a, Zo ahi a, Dim ahi a, bang ahi zonga khen vet lo ding. Tua ciang ZFU sungah kimci pia kim. Kimci pia kim in ah, thahdo zong om. In, i pi ngia i makai khat bang thahdo makai, thahdo la hi in. Tua ciang i mahamei ah TDA, Thahdo Defense Army te zong amau ei tawh i thu ton ci pia ton. Ki-it mahmah in, tua ahih manin ah, a tawpna biakna kideidan loh dan khat pen, i tangval khat, ka it mahmah khat, nunga Tedim kihal lai a hong si. Amah pen, Laipiante, Laipian hi in ah, tua Laipian upna tawh om in ah, a min pen Ben, ka theihkhelh kei, Benjamin. A min Benjamin. Hi na Lai Siangtho min bang lang na, amah Laipiante hi in ah. Biakna zaw kideidan hi lo. In amah in i Zogam suahtak nadinga a Christian-te bek hi lo. Ci ni maw, i tuam hi lo in ah, aman zong a luang a pia. Ci dan hi in, tua hi in ah, en zong, tua ahih manin ah i deidan khak het loh ding maw. Awkaih, pau, ngeina, biakna, in thuammual i lak lai a bang pen, a city khong suksiat ding khong pawlkhat in a cian hong pia, hih pen biakna dan hi in ah. I um kei zongin, mi a va bawlsiatsak lo ding cih ei policy hi inah, tua tawh a kiding hi cih. Tua inah tawpna bel hih gual khat ka gelh leh a cian hong kipiak ciangah sau deudau in hoih ka sak. Zosuan tate tui bang luang khawm inah singdang gual tawh tan bang kim gual eng lo dingin han lungciam a ciang suan khawm ve ni e ci hi leh. Lungdam mahmah hi leh.